Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдина кхераме хилар а, хьарам хилар а цӀоцкъамаш дӀадахар. Божаршна хилли башхалла яц, зударшна хилли башхалла яц. ЦӀоцкъамаш дӀадахарг мила валахь, иза АллахӀа шен неӀалт аьлларг ву. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала неӀалт аьлла цӀоцкъамаш дӀадохуш болчарна, дӀадохуьйтуш болчарна. Ай, салон чу цӀоцкъамаш дӀадахийта боьлхуш болчарна, цу чохь нехан цӀоцкъамаш дӀадохуш болх беш болчарна АллахӀ Дала неӀалт аьлла. Хаттар ду, хӀунда ду техьа цӀоцкъамаш дӀадахар хьарам? Уггар хьалха АллахӀа шен белла болу кхоллам хийцар ду иза. АллахӀа беллачу кхолламан хьо реза ца хилар ду дуьххьалера бахьана. ШолгӀа и хьарам хилар вай могушаллина цо зе деш долу дела. Лоьраша таллам бина билгалдина адамийн нервашна зе деш хилар цӀоцкъамаш хьадахарца. Цу зенца адам дала а тарлуш ду аьлла. Иштта оцу адамийн цӀоцкъамаш кӀелахь бӀаьрг тӀедоьлхуш долу пхенашна а зе деш ду и цӀоцкъамаш хьадахарца. Ткъа иштта и цӀоцкъамаш хьадохуш болчеран бӀаьрса а галдер ду аьлла билгалдина лоьраша. Хастам бу-кх оцу АллахӀ Дала, массо а боьханиг, ирчаниг вайна хьарам дина волчу, массо а цӀенаниг, диканиг вайна хьанал дина волчу.